Well, aniu táid féachaint Aeráid, agus an difriocht Aeráid agus Aimsir ná, Aeráid Déanann sé chúrsaí ar an Aimsir thar tréimhse fada ama, ach Aimsir Déanann sé chúrsaí ar Aimsir ó lá go lá. Má échamuid Éirinn mar hampla, bhí Catriona caint hí na séasúr, tá ceithre séasúr aine in Éirinn, tá an Tearach, an Sahára, an Fómhair agus an Gíre. Agus ní bhíonn sé ó bhádrotha nó ó bhádro úr in Éirinn, ach aithríonn an Aimsir ó séasúr go séasúr. Mar sin deirtear in Éirinn ghfuil Aeráid mheasartha agan. Ní bhíonn sé rotha, ní bhíonn sé rothúr, bhíonn sé measartha idir an dá rud. Nis, céad iad na rudí dhéanann tionchar ar Aeráid? Well, siúd é an bhean chorcail, agus aithríonn Aeráid de réir mar a héintú níos fuide, ó dheas nó ó thua ó an bhean chorcail. Mar sin, má tá tú thuasanseo sa full thua, bíonn sé ananúr, nó sa full theas bíonn sé ananúr chomá. Agus bíonn bandaí difriúla a bhuineas le Aeráid de réir mar a bhogann tú ón bhean chorcail, agus féachaint ar sin inis ar scáilán. Seo iad na bandaí difriúla Aeráide ar an domhain, agus feiceadh tú anseo thart ar an bhean chorcail tá sé tan lína dearg, agus na tropachaí a gléitear ar na háiteanna seo, an zón measartha, sin an áit bhfuil éire, agus an zón fuair, a polthua agus a fulltheas, tá siad sa zón fuair bíonn sé ananúir sna háiteanna sin. Tógamid áit amháin, an Sahára. Cén sais Aeráid atá sa Sahára? Well, sé an tethir fad, an tírim chomá, agus mar sin deirtear gur Aeráid hirim atá an, ní bhíonn mór an báistí titim Sahára a chorba, ní sé lonathe necha na farraige, mar sin an gcuí a héideann ar an Sahára bíonn sé an tírim. Agus sin rud eile, bíonn iarde freisin, bíonn tionchar sin ar Aeráid, agus an gcuí, agus an áit an tír lonathe ó thaobh na farraige de freisin. Mar dúirt an Sahára tá sé lonathe sa bhanda seo na tropachaí, ach de bharr go bhfuil sé sa bhanda sin, ní chiallaíonn sé ghfuil an Aimsir nó an Aeráid mar an ggéine is atá sé in áit eile sa bhanda sin. Má échamuid ar bhforaois báistí na hAmasóine mar hampla, tá sé sin sa bhanda céine, ach tá Aeráid iomlán difriúil aige. Tá sé an taisin seo, bíonn sé chur báistí go hanmhinic, bíonn sé an te chomá, agus titan báisteach an bina chuile lábéidir, agus tá sé sin lonathe sa bhanda céine, agus is Aeráid thropachach atá an sin sna bhforaois báistí na hAmasóine, agus bheadh an Aeráid céine ag an áit seo timpeall ar iardheisceart na háise chomá. Arís an te agus an luch, an tais ar fad. Kilimanjaro, slíomh an ard, binach 6,000 méadar ar iarde, tá sé sa bhanda céine, an a ghard an bhean chorcail, ach bíonn sé ag chuirsneachta ar Kilimanjaro an tamar fad. Bíonn sneachta ar an slíomh seo a gúnaí. Mar sin bíonn sé an uair is Aeráid iomlán difriúil atá ag Kilimanjaro ná mar a bheadh ag bhforaois báistí na hAmasóine nó ag an Sahára. Tá go bhfuil sé chomh mar dúirt muid bíonn tionchar aige sin ar an Aeráid chomá. Arís seo é i taispáint tíreach bhfuil sé ar an bhean chorcail. Nis féachaimid ar Éirinn a ríist, Aeráid mheasartha atá going, ní bhíonn sé rotha, ní bhíonn sé rothúr, agus tá ceithre séasúr ain, aithríonn an Aimsir ó séasúr go séasúr. Aeráid bhean mhuirí. Well, i neisceart na Heorpa, Aeráid bhean mhuirí a bhíonn an, bíonn sé ante ach bíonn sé deas séamh chomá sa dhíomhre, ní bhíonn gíre ro dhéan acu. Bheadh an Aeráid céine ag deisceart na Austrráile, an Afric theas, agus i California na Stát Aontaithe. Mar dúirt muid, bíonn sé te, bíonn sé réasúnta tirim agus bíonn an gíomhre sách séamh. Aeráid fullach, nuair de réir mar héimiid ó dheas agus ó thua, gard an full thua agus an poltheas, bíonn sé an uair. Róin muir agus tír an seo, bíonn sé dochreid a fuair mar sin gléitear Aeráid fullach a bhíonn sin na háiteanna seo. Agus deire Aeráid féachaint. Siúdíonn na háiteanna ar nós an Gréileann, i Canada agus in Alaska, bíonn gíre fada acu, bíonn sé an uair agus bíonn saoire an ghearr acu na háiteanna sin. So sin an Aeráid féachaint. Mar sin, inniu,
Dálam muid faoi Aeráidí difriúla. Agus cé go bhfuil tíortha ar an manda nó sa bhanda céine ní cílín sé go bhfuil an Aeráid céine acu. Mar hampla éire, tá muid sa bhanda céine is atá an rúis, ach bíonn an Aimsir fíor fuair sa rúis. Agus freisin, an difriochta de Aeráid na Aimsir ná, bíonn Aeráid léiríonn sé an Aimsir thar tréimhse fada ama, agus Aimsir léiríonn sé an Aimsir ó lá go lá.